Votre réfrigérateur Samsung RF50K7920S8 fait un bruit étrange? Dans ce tutoriel, découvrons comment identifier et résoudre ce problème. N'ayez crainte, c'est plus simple qu'il n'y paraît. Le bruit provient souvent du compresseur ou des ventilateurs. Prenez le temps d'écouter d'où vient le son. Cela vous aidera à cibler la zone à vérifier. Les clayettes mal positionnées peuvent vibrer. Assurez-vous qu'elles sont bien enclenchées et qu'aucun objet ne les touche. Ne sous-estimez pas cette étape simple. Un réfrigérateur mal nivelé peut osciller et causer du bruit. Utilisez un niveau à bulle pour ajuster ses pieds au besoin. C'est un des ajustements de base à ne pas oublier. Les clayettes mal positionnées peuvent vibrer. Assurez-vous qu'elles sont bien enclenchées et qu'aucun objet ne les touche. Ne sous-estimez pas cette étape simple. Parfois, le bac à glaçons peut être la cause du bruit. Vérifiez s'il n'est pas trop plein ou mal positionné. Cela peut souvent résoudre le problème rapidement. Un réfrigérateur mal nivelé peut osciller et causer du bruit. Utilisez un niveau à bulle pour ajuster ses pieds au besoin. C'est un des ajustements de base à ne pas oublier. Testez à nouveau le réfrigérateur après chacune de ces vérifications. Si le bruit persiste, notez tout changement. Cela peut indiquer une autre source. Ensuite, si le bruit persiste malgré ces ajustements, envisagez de contacter un professionnel. Cette étape garantit que le problème sera diagnostiqué en toute sécurité. Vous avez suivi les étapes pour réduire le bruit de votre réfrigérateur. Bravo pour votre persévérance. Vous avez peut-être évité un appel coûteux. Abonnez-vous pour plus de conseils d'entretien.